Hoy te digo cómo preparo la ensalada campera fácil, con tan solo 3 ingredientes: patatas, judías verdes y huevos. Empezamos quitándole la punta a las judías. En este caso, como son muy tiernas, no hace falta quitarle los filos de los lados. Las cocemos en agua con sal. Te dejo todos los tiempos en la descripción. Dejamos que se enfríe y procedemos a pelar los huevos y hacemos lo mismo con las patatas. Ahora troceamos las patatas y las colocamos en el fondo de una fuente. Añadimos las judías verdes por encima y terminamos con el huevo cocido. Preparamos la vinagreta con aceite, vinagre y sal. Meneíto para que emulsione y ya solamente quedaría verter por encima. Y listo, ya la tienes.